Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 22 tarík Julai 2018 robibar, aijjar hóbor óilde, Bormar zalem hókumote Arkanot mozlum Rohingya ókkolore zati forók gorí elómor hókottún maárum gorédde asé hísafe ar giyói de bosór 25 Ogostot uttor Arkanot fósad óiye de yíanor bazadi mozlum Rohingya ókkolore Arkanor hístorittún mithái felaibálla kucíc goijjé de yíanor zoriya lak lak Rohingya ókkol dec sáriyoré Bangladecót assóra luwa foijjé de ére 158 zon gura fuain de yíanolla ehón elóm fori nofarér hísafe mozlum Rohingya gura fuain ókkole elóm fori farafán Bangladecór hókumotor torfóttun adde UN or tonzim ókkolor torfóttun mouka gorí di sáaijjo modot goríbolla mozlum Rohingya ókkole Bangladecóttun aros goijjé de asé buli hoiyé. Ehón lolose UNICEF or torfóttun gura fuain ókkolore elóm forádde asé, kintu fuain motafek eskul adde mastor nái de yíanolla Kutufalongor rifuzi kempottún adde Baluhálir rifuzi kempottún mozlum Rohingya gura fuaindóre elóm cíkadde mastor ókkole ricú diyé de asé buli hoiyé. Gura fuaindóre elóm cíkadde mastor ókkole dec bidecór torfóttun nomainda ókkol dukkíta Rohingya ókkolor hálot saibólla zade woktót hás gorí Arkanot Bormar zalem hókumote zulúm goijjé de yíanor babute adde gura gura Rohingya fuain ókkol elóm fori nofarí muúmor zindigi añdár ói zargói de yíanor babute cúaric goijjé de asé buli hoiyé. Ar Bangladecót ehón 20anor uore Rohingyar kemp asé de ére hás gorí eskul adde kitab ókkol ar eskulor sóoru sasamana ókkol zorurot asé buli hoiyé. Ar gura fuain ókkolor elóm borbad nozafán Borma sabjekt adde Inglis sabjekt rakí ar oinno dorhari sabjekt ókkolor rakí elóm forai farefán dec bidecór torfóttun sinta báfana goríbolla mozlum Rohingya ókkole aros gorér buli hoiyé de yían hóborot leikké motafek zana giyé. Bormar Busidong thaunot bor bazarot mazé cóco dóri gorédde mozlum Rohingya ókkolore Bormar zalem hókumotor fulic ókkole kisimor kisimor bahana di di fucá lut gorédde asé buli hoiyé. Arkanot fósad ói baade becicca mozlum Rohingya ókkol dec sáriyoré Bangladecót zagói foijjé de asé. Lakót ekzon basi asé de mozlum Rohingya ókkole Busidong cóoror bor bazarot mazé duandara besa kina gorí fet faledde, íinottúno Bormar zalem hókumotor fulic ókkole allu unge adde rem unge buli hoói hoói mace mace 30,000ttún 50,000 thiañ loti fottí ek duanottún lodde asé buli hoiyé. Ehón Arkanor zobinot manúic bicí nái hísafe besa kina yó homi giyói de yíanolla gura gura duan loiyóre besa kina goríyoré fet faledde mozlum Rohingya ókkolottún mace mace 30,000ttún loti 50,000 thiañ foijjonto hókumotor maincé lut gorí hái feledde yíanolla sárme duan gorí faribóu de yían biccác nogorér buli decóitta ókkole ocántir sáñte hoiyé de yían zana giyé. Arkanot Bormar zalem hókumotor zulúmor zoriya dec sáriyoré Bangladecót assóra luwa foijjé de mozlum Rohingyare wafes gosíbolla duniyar insáni tonzim UNDP adde UNHCR loi Bormar misá hókumote MOU razinama habos gorí baade Bormar hókumotor nomainda adde UNDP ar UNHCR or nomainda ókkol loi cóo mili TWG yáni Technical Working Group tonzim uggúa baindé de asé. Ze tonzimmoye hádesa óiye de zaga Arkanot zaiyóre hás gorí 31cán farat mazé luksan óiye de íinoré furai dibolla ar cántir sáñte Arkanor bácinda ókkol bocobac gorí farefán giyói de hailla TWG r nomainda ókkol Busidongot sófor goijjé buli hoiyé de yían zana giyé. 31cán fara hoódde íin hás gorí Busidong, Rasidong, Mungdú cóoror bicí luksan óiye de éndilla fara ókkol buli hoiyé. Ziínot mazé mozlum Rohingya ókkolore Bangladecóttun wafes loizai cántir sáñte rakí farefán mahól toiyar goríbolla karubai goittó giyé de buli hoiyé de asé. TWG Technical Working Group or torfóttun nize bane zai Arkanor sóiyi hálot sai baade ki ki zorurot fura gorá foredde yíanor babute sinta báfana goríbou de buli hoiyé de asé. Ar TWG tonzim íbaré Bormar hókumotor State Councillor or ofisottún óite, Foreign Minister or ofisottún adde Welfare and Relief and Resettlement or ofisottún ar Immigration or torfóttuno nomainda ókkol asé buli hoiyé. Ar UN or torfóttun UNDP adde UNHCR or nomainda ókkol loiyóre kayem goijjé de buli hoiyé de yían zana giyé. Bormar Arkanottún zulúm hái Bangladecót tuitta assóra loiyé de mozlum Rohingya ókkolore sáik gorí baade Arkanot Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkole Rohingyar uore insáni hók mari gorí ocímana zulúm goijjé de yíanor sábut lot faiyé buli Giyóide hailla duniyar insáni hókkor de PHR, Physician for Human Rights or torfóttun elan goijjé de asé. PHR or torfóttun nelai diyé de elan nama yíanor nam meherbani gorí Rohingyar uore zulum goijjé de yían duniyare zanai do buli hoi nam diyé de asé buli hoiyé. Bormar Uttor Arkanor Cuaipin farat giyóide bosór 25 Ogostot fosad óiye de yíanor bazadi Bormar zalem hókumote Rohingyar uore kúni hamla goijjé de éttun basi ai faijjé de mozlum Rohingya 22 zonottún sáik gorí baade tarár ricú motafek zulumor fura sabut lot faiyé de buli hoiyé. PHR hoóde tonzim íba Amerikar New Yorkottún duniyar hár ekkán zagat insánor uore hók mari ódde íinoré rukíbolla ar zulum óiye de yíanoré dabai ocútor lain loiyóre sáik gorí hoddúr zulum óiye de yían sáik gorí neela de tonzim buli hoiyé. Bormar misá hókumote Arkanot honó insáni hók mari nóoiyé buli hoi inkar gorát tákileyó din bodin Rohingyar uore zulum soillé de yíanor sabut ókkol lot fai aiyé de yían hóborot leikké motafek zana giyé. Bormar misá hókumote Arkanot Rohingyar uore jenosaid gorí baade dec bidecór hotáttun basibólla komisonor dhái uggúa giyóide bosór Disemborot mazé toiyar goijjíl de asé. Ze komisonor dháiware Thailandor furan foren ministar Mistar Surakiat Satirataye murubiyana gorí Arkanot giyóide bosór 25 Ogostot fosad óiye de yíanor sóiyi hálot tadarat goríbolla adde mosibot yíanottún uddár ói aái fare fán komisonor dhái bañdédde buli hoiyé, kintu komisonor dhái íbat mazé sáccai nai de yíanolla Bormar misá hókumote banauthi gorí duniyare daháibolla Arkanolla komisonor dhái bañdédde yían zani faijjé bar komisonor dhái íbat híssa loibolla gíl de Amerikar furan embasadar Mistar Bil Richardson ó estefa di neeli gílgoi de asé. Ehón abar noiya goríyore komisonor dhái íbattún giyóide Julair 10 taríkot mazé Thailandor furan embasadar Mistar Kobsak Chutikul ó estefa di neeli giyói buli hoiyé de yían giyóide hailla Raitar hóboror cenelottún elan goijjé de yían zana giyé. Ehón estefa di neeli giyói de Mistar Kobsak Chutikule Arkanor komisonor dhái íba cúde Naypyidawottún gom gom hána hái Arkanot sófor gorédde yían duniyare dahádde baade komisonor dhái tonzim íbaye aijjattún 6 mac lóti ógiyoi de Arkanolla honó ekkán faida óde endilla karobai gorí faijjé de nái de nái ar Bormar hókumotor militari ókkol yó aij foijjonto komisonor dhái íballoi boiçók goríyore mocuwara goijjé de nái buli hoiyé ar Arkanor komisonor dhái íballa Bormat ekkán ofis foijjonto kúli diyé de nái buli hoiyé. Cúde duniyare daháibolla banauthi karobai gorédde étalla estefa di neeli giyói buli hoiyé de asé. Arkanolla baindé de buddí doiya komisonor dhái íbattún estefa di neeli giyói de Mistar Kobsakor babote komisonor dhái íbar zimmadar Mistar Surakiat Satirataye adde Bormar hókumote aijjó honó ekkán safai diyé de nái buli hoiyé de yían hóborot leikké motafek zana giyé. Uttor Arkanottún Bormar zalem hókumotor ektorfiya zulum gorónor zeriya Bangladecót asóra loiyé de mozlum Rohingya ókkole Bormat wafes loi zaibólla UN or tonzim UNDP adde UNHCR e Bormar misá hókumot loiyóre hát milaiyé de yíanot mozlum Rohingya ókkole hók hoddúr faibo de yían elan gorédde nái hísafe. Ar ehón Bangladecót mozlum Rohingya ókkolore UNHCR or torfóttun smart card dedde yíanot Rohingya nam di rejistar nogorédde yíanot becá-becí perecanit asé buli hoiyé, ziyánor furafuri jankari Bangladecót asé de Arkan Times or korespondent or torfóttun. ওনার কি নাম? ওনাকে মুম্বাম পাড়া? ওনার বয়স শুধু? আচ্ছা, ওনারা এরকম মানে দল হয়, ওনারা দলের কি হতে চলতে? Añáráre Bormar mazé to nizzaton gorí, añáráre to duñraiyé, añárar maa boinore rep goijjé, añárar gór bari fura di félaiye, mal saman to lefelaiyé, añára to Bangladecor mazé sára loiyé, Bangladece añáráre sára diyé. Yá Bangladecóre házar házar dóinnobad, házar házar cúkuriya, añára ítarare beci dua gorí. Añára ekka Bangladecór sára loi baade ekka duniyar mazé insáf diyé, añárar insáf fán, añára barbar zettór mazé fañs motto foijjonto Bangladecór rifuji óiyore zettór mazé añára honó insáf no fai. Ebaror mazé añára insáf diyé, añárar gór bari 400 bosór duraiyé de mal saman furai félaiye de tolla, añára ebaror mazé insáf diyé de, insáf fán fursot fa foribo. Borma government e híla di sur gorí, ítarar asé, añáráre misá hotá hoiyóre, añáráre asé right dibo buli hoiyóre, Bormar loi diyóre no de, añára zala, añárattú wafes aná no fore fán. Tará ziyán right niki añára zatisonghor bisar di, hé bisar gán añára insáf fán fai, zatisonghor fous ókkol, military ókkol, añárar janor hefazot, malor hefazot olla buli, fúañti di, añáráre Bormar mazé loi za de óile, héndilla zodi mane de óile, age Arkanot decór mazé Rohingya ID camp zedún asé, e ID camp inore bái, zar zar górot taré taré di, zar right taré di, ID card banai di, de de óile añára Rohingyare honikkattú hola no foribo, honikkattú howa no foribo, nosurot gola no foribo, añára wafes zar górot zaiyum goi. Añárar decór mazé zedún koum asé, 135 koum accíl, 136 koum accíl, 1962 mazé añáráre haçi di 135 koum loi tará ehón Thailand za buli hoiyóre, tará decór borat gorí hár, Añáráre zettór mazé 138 koumor mazé 136 koum age zendilla accíl, héndilla añáráre rakí yián dito hoilé ói, yíanolla bóli añára razi. Ar bidecé zin niki Bormáre ehón saájjo modot gorér, añáráre guli maribólla, wabes mozbut goríbolla bóli, tiya modot goré fán ór, átiyar kinibólla. Kiyá Bormár dec dhoóñr de, Bormár decór amodoni bade, Bormár decór bidecóre honó amodoni nolage, eddúror mazé soli fare. Ehón diba de híin Bormár armir bajetot diyaré añárálla guli kini, átiyar kini, añáráre wabes maribólla bóli tuáñra modot de fán ór, zatisongo yían buzí sinti añárar bisargán diya. Yunusor Rohingya koume ki ar Bangladesh corporation ki aijjo zanabe, kintu ze Yunusor Rohingya koume tara decor modde tara zaibolla sar, lekin tara kintu Burmese government e je bisar goijje, yián lla buli Burmese government joldi joldi ICC International Criminal Court action lobolla arz goijje, Rohingya koum okkolor la jana hefazot UN e ki koribo sar, tara decot tara zaibar age. Je Rohingya Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boinain beggúnoré cúkuriya.